Saksa sakantikon angni ia gitalgipa video, anga mai video-ko na·songna taritenganamo ia pilo robaimine na·song niangaibo anga video-ko tarienga. Ian jerang salantin silongtir kal·enga, iarangna ong·enga. Mo, ia pilo anga robaimina anga video-ko taritenga ne. Jerang salantin silongtir kal·enga iarangna. Anga na·songna description-o channel-ni link-ko on·gen, na·song iani check ka·na gita man·gen mo. Ian Silongtir Lucky Draw ong·enga. Silongtir Lucky Draw-ni channel-ni biming ong·enga, na·song re·angemina check ka·bo. Aro iano salantin tricks-rang ong·enga mo, na·songna salantin tricks-rangko taritenga mo. Ianiko na·song mingsade mingsa formula-rang ong·enga, house ending aro mai common number-rang dongana. Donga, iarangko na·song re·ange check ka·e nibo mo, ong·ama ong·ja. Jerang salantin silongtirko kal·enga, iarangnasa mo, jerang salantin silongtir kal·ja, iarangnade ong·ja mo, maina gimikan silongtir kal·gipade ong·ja mo. Unigimin na·song re·ange check ka·e nibo, ong·ama ong·ja mo, salsa ba salgni gaps-rangba ong·janaba donga mo, uni ja·mano joljol maibarangde ong·enga mo, na·song nibo salanti basakode direct-rang ong·enga. Na·song re·ange check ka·e nibo mo. Maina silongtir kal·ode bongbong bongbong kal·oba ong·jaia mo, na·song tricks-rangko nibo mo, basakobade tricks-rangni gitan kal·aia mo. Na·song channel-ko re·angemina check ka·e nibo. Boama bebema mo. Nimna na·songna anga mol·molna sika. Jerang silongtir kal·enga, ua channel-ko re·angemina na·song subscribe ka·e donbo aro video-ko namnikenchimode like ka·bo, share ka·bo mo. Ia video-ko na·songni ripengskana share ka·emina channel-ko subscribe ka·na aganbo mo, jerang salanti silongtir kal·enga mo iarangna ne. Demna da·alni video-de iasan.